pinaka genah pariwisata, kaaptiang mangda setata nyaga pariwisataipun sané kadasarin antuk seni, adat, wiadin budaya Bali. Napi malih, krama Bali akéhan ngandelang widang pariwisata. Salami puniki pariwisata Bali banget kaandelang krama Bali. Nanging krama Bali mangda taler nyaga bobot pariwisataipun. Makudang-kudang pikobet majanten kantun kaarepin sakadi kawéntenan wisatawan sané kantos ngletehin pura. Punika taler ring pikobet mapaiketan sareng katreptian wewidangan. Manut silih tunggil pangurati pariwisata IGK Pujawan, samian majanten prasida nibénin wewidangan pariwisata, nanging krama mangda taler nyarengin nyaga katreptian wewidangan saha ngicén rasa degdeg ring wisatawan antuk setata ngutamayang krajegan seni adat wiadin budaya Bali. Kalau tiang memang yang paling penting dalam mempertahankan pariwisata ini adalah agama Hindu dan budayanya yang menjadi satu hanya di Bali, di dunia ini. Semuanya kalau saya, walaupun bagaimana, Bali itu masih tidak tertandingi di Indonesia karena orang-orangnya, agama dan budaya. Jadi orang Bali tidak usah ketakutan, belajar aja, tenangkan diri. Terus kita belajar, terus belajar dan belajar. The more you learn, the less you know. Japin diri liu nu pelajahan. Pasti sukses nak Bali. Ingat berbakti agama Hindu dan budaya itu, Pak. Ring selanturipun, pariwisata Bali mangda sayan becik antuk setata kadasarin adat wiadin budaya Bali pinaka ceciren saking jagat Bali. Sané taler dahat mabuat wantah ring katreptian wewidangan mangda setata kakardinin. Bayudi, Bali TV.